Фӕкӕсы-иу мӕм хатт ӕмӕ хӕстонтӕ рӕстаг тохӕй куы не рыздӕхынц, уӕд нӕ сау зӕхмӕ нӕ ацӕуынц бынтондӕр. Цъӕх-цъӕхид арвы байсӕфы сӕ фӕд. Ныры онг уыдон уыцы рагзамантой тӕхынц ӕмӕ нӕм дзурынц арвӕй дард. Уӕдӕ цӕмӕн ӕрвон тыгъдадмӕ скастӕй нӕ зӕрдӕ свӕййы мадзура ӕнкъард. Ирон адӕм мингӕйттӕй, дӕсгай мингӕйттӕй ивылдысты тугкалӕн хӕсты быдырмӕ йӕ райдианы фыццаг бонӕй фӕстӕмӕ. Цхинвалы районы Ортъеуы хъӕуккаг лӕппу Цоциты Васяйы стыр хӕстмӕ йӕ хӕдзары къӕсӕрӕй нӕ фӕндараст кодтой. Йӕ хорз хӕлар ӕмӕ ӕмбал Кобылты Сергиимӕ сӕ гӕрзтӕ рабастой Мӕскуыйы ӕфсӕддон-уӕлдӕфон академимӕ бацӕуынмӕ. Фӕлӕ дыууӕ лӕппумӕ фидӕны Советон Цӕдисы дыууӕ хъайтармӕ не рхауд ахуыр кӕныны амонд. Уый тыххӕй нӕ ӕмӕ не сфӕрӕзтой бацӕуӕн фӕлварӕнтӕ раттын. Фӕлӕ райдыдта хӕст. Ӕмӕ ацыдысты бархийӕ фронтмӕ. Ӕмӕ уый размӕ та цас фӕндтӕ ӕмӕ бӕллицтӕ уыдис Васямӕ. Уыдон сӕйраджыдӕр баст уыдысты арвимӕ, авиациимӕ, хӕдтӕхӕгимӕ. Уыцы нысанӕн ахуыр кодта Натлухы аэроклубы курсыты. Уый тыххӕй фӕцыд ӕвзонг лӕппу горӕт Батайскмӕ тӕхджыты скъоламӕ ӕмӕ йе нтысгӕ каст фӕцис Мифарысы дӕр тыныстӕм азы. Уӕд ӕрцыдис йӕ райгуырӕн Ирыстонмӕ ӕмӕ кусын райдыдта, нӕ горӕты цы аэроклуб уыдис, уым инструкторӕй ӕмӕ ӕвзонг лӕппутӕн амыдта тӕхӕджы дӕсниад. Фӕлӕ Вася йӕ куыст цӕрӕнбонтӕм хъуыддагыл нӕ нымадта. Йӕ цард йӕм ноджы стырдӕр нысӕнттӕ уыдис, ӕмӕ уый тыххӕй фӕраст йе мбалимӕ Мӕскуымӕ, стыр горӕты стыр ахуыр райсынмӕ. Ахуыры хъуыддаг нӕ рауад. Ӕмӕ кӕй тыххӕй нӕ рауад, уыцы немыцаг фашистты ныхмӕ тохы йӕ лӕгдзинад равдисынмӕ фӕраст. Цоцийы фырты алы хӕстон атахт дӕр йӕ фӕстӕ уагъта пырх танкӕтӕ, дӕсгай ӕмӕ сӕдӕгай мард кӕнӕ цӕнкуыл гитлеронты. 1900 фыццӕгӕм азы фӕззӕджы ӕмбисы карз тохтӕ цыдис Харковы сӕрыл. Цоцийы фырт уӕд уыдис 289 авиацион полчъы цӕджы командир. Фыдызнаг горӕтмӕ ӕрбакалдта ног тыхтӕ. Вася йӕхимӕ райста Харковы хурныгуылӕнырдыгӕй немыцӕгты размӕбырсӕг ӕфсӕдтыл бомбӕтӕ ркалыны хӕс. Арв ӕмбӕрзт уыдис мигътӕй. Нӕ тӕхджытӕ тахтысты 300 метры бӕрзӕндыл. Тас сын уыдис знаджы зенитон артиллерийӕ. Ирон бӕгъатыры штурмгӕнджытӕ ахызтысты хъахъхъӕнынадон хаххыл ӕмӕ йӕм батахтысты чъылдымырдыгӕй. Хъазуат бырсты та ам дӕр бацыдис Вася йӕхӕдӕг. Йӕ хӕдтӕхӕг ӕвиппайды фӕуырдыг. Йӕ фӕстӕ ныфсджынӕй ацыдысты иннӕтӕ дӕр. Знагыл ӕркалдтой бомбӕтӕ ӕмӕ ссыгъдысты танкӕтӕ, бронетранспортертӕ, автомашинӕтӕ. Уыцы ӕнтысгӕ хӕстон операцийы фӕстӕ батахтысты гитлеронты аэродроммӕ горӕт Полтавайы районы. Уӕд Цоциты Васяйы тӕхджытӕ скуынӕг кодтой знаджы авд юнкерсы. Хӕстон хӕс ӕнтысгӕ хӕст ӕрцыд. Фӕстӕмӕ тӕхгӕ Цоцийы фырты хӕдтӕхӕг знаджы артиллерийы ӕхстӕй фӕцӕф ис. Машинӕ нал коммӕ каст тӕхӕгӕн. Афтӕмӕй йӕ размӕ фесты знаджы дӕс куынӕггӕнӕг хӕдтӕхӕгӕй фылдӕр. Ахӕм цӕф хӕдтӕхӕгыл тӕх, ӕмӕ афтӕмӕй уе ппӕт сау сынтыты ныхмӕ схӕц, уый, ӕвӕццӕгӕн, ӕрмӕстдӕр ӕцӕг бӕгъатырӕн ӕнтысы. Вася уӕд ратахт фронты хаххы сӕрты ӕмӕ ма ӕрӕппӕрста ноджыдӕр иу мессершмитт. Авиацион хаххы командӕкӕнынад. Цоциты Васяйы мад Женямӕ уыцы рӕстӕджы афтӕ фыста: Дӕ фырт уӕлдӕфы куы стӕхы, уӕд немыцӕгтӕ сӕмхӕццӕ вӕййынц. Мах радиоисӕнӕй арӕх фехъусӕм немыцаг дикторы тӕрсгӕ-ризгӕ хъӕлӕс. Ахтунг, ахтунг! Хъусут, хъусут! Цоцийы фырт уӕлдӕфы ис! 1945 азы ноябры ӕмбисы нӕ развӕдысгарджытӕ райстой зонӕнтӕ, зӕгъгӕ, Бастургиное ӕфсӕнвӕндагон станцӕмӕ горӕт Калачӕй Сталинградмӕ фӕндагыл ӕрбацыдис немыцаг афицертӕй семыдзаг ӕртӕ вагоны. Хистӕр лейтенант Цоциты Васяйӕн бахӕсчындӕуыд дыууӕ хӕдтӕхӕгӕй уыцы вагӕттӕ скуынӕг кӕнын. Уарыдис къӕвда. Ахӕм уавӕрӕй нӕ тӕхджытӕ спайда кодтой ӕнӕнхъӕлӕджы фӕцӕфӕй ӕмӕ сӕ скуынӕг кодтой. Уыцы аз, 12 декабры, Цоциты Уасил райста йӕ фыццаг хӕстон хорзӕх Сырх тырысайы орден. Ахӕм хӕстон сгуыхтдзинӕдты тыххӕй райгуырӕн бӕстӕ иумӕ дыууӕ хатты миййаг нӕ радта хъӕбатыр тӕхӕгӕн паддзахадон уӕлдӕр хорзӕхтӕ. Йӕ риуӕй цӕхӕртӕ калдтой Александр Невскийы, Фыдыбӕстӕйон хӕсты фыццаг къӕпхӕны, Сырх тырысайы дыууӕ ордены, Сталинград бахъахъхъӕныны тыххӕй мифарӕзты 45-ӕм, 45 азты Германыл фӕуӕлахизы тыххӕй майдантӕ ӕмӕ бирӕ ӕндӕр хорзӕхтӕ. Хӕсты дуджы рӕстӕгмӕ ӕруадис фронтӕй Вася Цхинвалмӕ. Стыр шинымӕ сӕмбӕлдысты горӕты цӕрджытӕ. Ам театрӕн уыди фембӕлд, къухбавӕрӕнтӕ дӕр нӕ уыди, алкӕйдӕр фӕндыди сӕ адӕмон хъайтары фенын, байхъусынын, йӕ разырд, йӕ эпизодтӕ, йӕ хъайтардзинады тыххӕй, фӕлӕ Вася уыди тынг хӕдӕфсарм адӕймаг ӕмӕ фылдӕр дзырдта йе мгӕртты тыххӕй. Фунджазӕй, ӕхсӕзазӕй афтӕ бахъуыды кодтон. Ну, тынг идейӕ нӕ хъуыды кӕнын, фӕлӕ афтӕ шы бахъуыды кодтон, уымӕй тынг уазӕгуарзаг уыди, хиӕдтӕ уарзаг уыди. Бирӕ сывӕллӕттӕ уыди сын сыхы. Мӕ ӕрбатагурысты, мӕ алкӕмӕн дӕр цыдӕр балӕггад кодта, кӕмӕн-иу йӕ худ балӕвар кодта, кӕмӕ ӕмӕ йӕ адъютант уыди, мӕн-иу зыдта, там, ну, худтам сӕ, мӕ лӕвар кӕныс, мӕ дам, ницы дам ын у. Кӕмӕндӕр-иу цыдӕр афтӕ сӕмӕ, кӕмӕн-иу значок балӕвар кодта, сӕмӕ йӕ бахъуыды кӕной. Мӕнӕн-иу зыдта, знон тагъд рыздӕхджынӕн, паркмӕ дам дӕ иу акӕнджын, дӕ къухыл дам дын ныххӕцджынӕн. Уӕд ын нӕма сывӕллон нӕ уыдис йӕхицӕн. Йӕ сывӕллоны дӕр райгуырдис дыууын ӕвдӕм азы. Комордис, уӕд ыл ссыдис, иу мӕй дӕр ыл ссыди афтӕ. Йӕ мӕлӕты фӕстӕ райгуырд, ӕндӕр ӕй зыдта йӕ сывӕллоны. Йе мкъай ма удгас у. Йе мкъай удгас у. Абонимӕ абон ын йемӕ ницы уыдзинад. Уыимӕ нын уыйас иудзинад нал ис уже асӕргӕ суммӕ. Фӕлӕ чызгимӕ нын ис иудзинад, чызгимӕ уӕддӕр арӕх иу телефонӕй дӕр ажурын байдайӕм. Фӕлӕ хӕсты фӕстӕ нал ӕрсыди. Стай фарастӕм азы ма уыдисам йӕ чызгимӕ. Мӕ бирӕ фӕсисам иумӕ. Ортъеу дӕр уыди. СССР Цӕдисы Сӕйраг Советы Президиумы мифарӕзты спорты азы знаджы тыхджын сфидаргонд фадыг атоныны ӕмӕ горӕт Мариуполь ссӕрибар кӕныны сӕрыл тохты арӕхстджын архайдтыты тыххӕй Васяйӕн лӕвӕрд ӕрцыд Советон Цӕдисы хъайтары ном. Радтой ма йын Ленины орден ӕмӕ сызгъӕрин стъалыйы майдан. Ӕрлӕууыд 1945 азы Уӕлахизы уалдзӕг. Анӕрыдысты фӕстаг гӕрӕхтӕ. Советон ӕфсады уӕлахизӕй фӕцис Стыр Фыдыбӕстӕйон хӕст. Цоциты Уасил йӕ хъӕздыг фронтон хӕстон фӕлтӕрддзинад лӕвӕрдта не взонг хӕстонтӕн фӕсхӕст. Фӕлӕ уалынджы иу хатт, 1945 азы зымӕджы, йе службӕйон хӕстӕ ӕххӕстгӕнгӕйӕ, Ног хӕдтӕхӕг фӕлваргӕ трагикон ӕгъдауӕй фӕмард. Фӕмард, Сталинградӕй Берлинмӕ чи фӕцыд, уыцы ӕндон базырджын хӕххон цӕргӕс. Стыр фидӕнӕн ӕнхъӕлмӕ касти, фӕлӕ хъысмӕт ӕгъатыр у. Стӕм январы 47 азы Дубнойӕ кӕм лӕууыди, йӕ полк уый кодтой ӕндӕр ранмӕ. Ӕндӕр ранмӕ дислокаци кодтой ӕмӕ Васяйы бафӕндыдис, ӕмӕ фӕстаг зылдӕр кодтаид курӕты сӕрмӕ ӕмӕ хӕрзбон афтӕ загътаид. Йемӕ ма уыди Веселов, дыууӕ цыппаразыд штурман. Ӕмӕ атахтысты, уый уыди иунӕг лӕппу йӕ ныййарджытӕн. Афтӕ атахтысты ӕмӕ цыдӕр ӕвирхъау сау ӕрцыди, нӕуӕг машинӕ ссыгъди ӕмӕ йын нал уыди ӕрбадӕн. Ӕрбадӕн. Йемӕ мӕн ам фӕнды зӕгъын, ӕмӕ хӕсы саутӕ мах нӕ зыдтам, ома фӕстаг рӕстӕджы куыд ахицӕн ссардӕй Вася чингуыты фыст погиб при исполнении служебных обязанностей. Фӕлӕ хӕсы зонӕнтӕ нӕм фӕстаг рӕстӕджы бахаудысты. Ныффыста нӕм Воронцов Юрий Монинӕ Мӕскуыйы областӕй, афтӕ ма иннӕтӕ дӕр Скобин, Ким, Белая Калитва Ростовскийы областӕй. Фӕлӕ сегасы хуыздӕр мысинӕгтӕ бӕлвырддӕр ӕмӕ бӕстондӕр рарвыста Душкин Липецкӕй. Уый сӕ рарвыста Чочиты Борис Елиозы фыртмӕ ӕмӕ уый та сӕ фӕхӕццӕ кодта мӕнмӕ. Фӕмард йӕ райгуырӕн бӕстӕ бахъахъхъӕнынӕн ӕмӕ нӕ рухс фидӕныл афтӕ ӕнувыдӕй чи тох кодта, уыцы хӕстон бӕгъатыр Цоциты Вася. Вася камарди, вӕд кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, ӕз гыццыл уыдтӕн. Иу фондз азы мыл ссыдаид. Фӕлӕ абон дӕр мӕ зӕрдыл тынг лӕууы, йӕ марды бон ӕнӕхъӕн комадӕм куыд фесты. Мах сывӕллӕттӕ хӕдзарызагӕй авд уыдыстӕм. Мӕ пешалварс ӕртымбыл стӕм, мӕ мӕ мад ӕрдиаг кӕны. Синой лӕппу, дам, амарди. Мах ӕвӕццӕгӕн вопростӕ дӕттам, мӕ нын афтӕ там йӕ самолеттӕм ссыгъди мӕ, дам, амарди мӕ, дам, ӕрма мад нӕ зоны, Евгенӕн, дам, ӕй нӕ хъӕр кӕнынц. Мӕ мах дӕр иууылдӕр нынкъард стӕм мӕ мады рдиагмӕ. Тынг бусджы уыдысты нӕхъӕн комадӕм. Йӕ мыггаг нӕ, фӕлӕ гас мыггӕгтӕ иууылдӕр махмӕ уӕлдай нӕ ортъеуаг у мӕ кӕцыфӕнды мыггагӕй кӕрӕдзийыл тынг уыдыстӕм, куыд иу хӕдзарвӕндаг, афтӕ. Цоциты Вася мард нӕу. Уый ӕгъуыстаг у, уымӕн ӕмӕ бӕгъатыртӕ нӕ мӕлынц. Уый цӕры Хуссар Ирыстоны Республикӕйы цардӕгас уынджы номимӕ. Йӕ хӕрзиуӕгон адӕм ын сӕвӕрдтой ӕнусон цырт, уымӕн ӕмӕ йӕ мӕсыг амайын фӕцис. Уый немӕ ис. Йӕ раттӕг адӕм дӕр ыл уымӕн скодтой зарджытӕ. Вася йӕ фӕстӕ ныууагъта йӕ иунӕг чызг Жаннӕйы. Уый цӕры Львовы горӕты. Лекцитӕ кӕсы паддзахадон университеты. Чызгимӕ нын ис иу зинот, чызгимӕ уӕддӕр арӕх иу телефонӕй дӕр ажурын байдайӕм. Фӕлӕ хӕсты фӕстӕ нал ӕрсыди. Стай фарастӕм азы ма уыдисам йӕ чызгимӕ. Мӕ бирӕ фӕсисам иумӕ. Ортъеу дӕр уыди. Кандидат экономических наук, торговый институты заведующая кафедры Львова. Мӕ мыггаг дӕр Ус дӕр ирон дӕр соситӕй фыссы, мӕ чызг дӕр соситӕй фыссы, сӕ мыггӕгтӕ нӕ ивтой.